ram phur mawitu ding le i rawngbawl ding chun Thlarau Thienghlim ṭhangpuina ka ngai ngei. Isu nun le ka bana mi chel la, ka nun kei hruoitu ni la, i lampui indika mi ṭhuoi rawh. Khawvela hin hlun ding reng a um si naw, hnuoi lawmna khawm hi aw mitthli kotu. Ieng leiin am hlun lo ding thil chu beiseiin, ka Lal dit um chu maksan thei ka ta. Isu nun le ka bana mi chel la, ka nun kei hruoitu ni la, i lampui indika mi ṭhuoi rawh. Khawvel thilhai chu inhnik sien khawm, ka Lal thutiem chu inhnik naw ning. Ringna mitin thlir peiin, ni ropui hung tlung ding. Isu nun le ka bana mi chel la, ka nun kei hruoitu ni la, i lampui indika mi ṭhuoi rawh. Awle, hi Pathien zarin August ni 16, International Day, kum danga ei lo hmang hlak angin online-in tukum chu ei hang hmang a. Thupui hang pek em em an naw a chu, international level-a rawngbawlna kawnga hlangkaia ei umna kha chungthu le inzawma Pathien thua inpawl tlangna ti kha headquarter-a inthoka syllabus ei hang hmu dungzui a nih a. Chuleiin chun vawisun International Day hin thupui hang fepui nuom dinga chun Krista thuhrepuitu sinthaw ti hi hang ni sien la tiin vawisun International Day hin ei hang hmang tum ding ni sien. Eini EFCI kohran khawm hi Pathien lunginsietna zarin hi kum iemani zat chun ta international level EFEC ei ti, International Federation of Free Evangelical Churches ei ti kha inzawm khawm pawla hin ei lo ṭhang ta a. EFCI hi member pakhat dingin lak lut a lo ni ta a. 1995-a inthok khan kum tin August thla hin hi ni hi inser a lo ni pei ta a. Ei thaw dan pangngai angin International Day tiin a hming ei inbuk a. Ei headquarter ṭhuoituhai khawm chu level-a chun committee member poimaw tak taka rawngbawlna an nei mek a. Vawisun chen hin chu rawngbawlna chu ei lang sunzawm pei a nih. A poimawna san tia khan point paliin a hung hril a. A tawpna tak point palina hi kei khawm ka lungrila ka lo ngaituo ve hlak, tulai ei kohran fe meka ka ngaituona hlur siptu ni ve a. Khawvel hriet kohran, worldwide identity ei nei an ta, ei ni ve an ta ti kha a nih a. Pahnina chun khawvel pumpui huopa chanchin ṭha hril darna, worldwide mission ei ti, evangelization am ei ti ding, chu level-a chu eini ei kohran khawm um phak ei hung ni ta pei a. khawvel rambung lien lem le inzawmkhawmna hin kut ei rawl ve, rawngbawlna ei ṭhang ve a nih ti kha poimawna pahnina hung tarlang a. Pathumna chun khawvel rambung tam takhai, chuonghai le chun inpawlkhawmna ei ti, fellowship, worldwide fellowship-a eini khawm hlangkaiin Pathien zarin ei hang um tung ta pei a nih. Chanchin Ṭha Mathai bung 28, chang a tawp tieng chang 19, 20-na hai ei en chun Isu ṭawngbau le khan an mil hlein ka hriet a, hi lai International Day hi. Isu Kristain khawvel pumpuia, khawvel popoa fe unla, thilsiem tinrenghai kuoma chanchin ṭha hril ro, tiin a mi hril pek kha ni hrim a. Isu van tienga lawn tawm ruoi ṭawngbau hnuhnung, farewell speech a neina khawm hin, hi lai khawvel pumpui le inzawmna le chanchin ṭha hrilna rawngbawl hi a lo inhme pei a nih ti hi, hi thua hin International Day le inzawmin ei hang hril sa ni sien. A poimawna palina hi ka lungrila tulai a hlu len tak pakhat a ni ve a. Khawvel, a palina chun khawvel tlasie mek lai Bible thuring evangelical faith humhal tlattu ding, humhal tlattu ding ei nih ti a ni a. Khawvel hi a changkang a, hma sawn te em em a, technology, fashion, fak le dawn zawngna, sum le pai zawngna, nitina ei khawsak dan iengkim ei hang en chun electricity hai chen khawm ni sien la, hma sawn te bek bek el a nih. Latrine annawleh putun insit khu vung vung hai hlak kha ei vang deu deu ta a. Fak le dawn zawngna kawnga hai khawm bawngtuthlaw le chemtum put dawka nitin a sur a sa hnuoia fe suok ei tlawm deu deu ta bawk a. Education-in nasa takin ei ram economy khawm a mi dawm sang a. Amiruokchu chu le inzawma Pathien thu le inzul zuia ei hang hril hme, ei hang tep hme nuom chu evangelical faith, evangelicalism ei ti, evangelical faith hi humhal hi a ṭul ta tak zet a ni naw am a ni, 21st century ei hang hmang mekna postmodern-a hin a ṭul ta tak zet a ni naw am a ni ti ka lungrila um a. Pathien thu hi nasa takin pawngsuol em ei ti ding, hnengchep le sawisakin a um ta a. An chuk thiem thiem hai ngaidan le pawmdan zuina rama ei tlan mek a ni ta a. Amiruokchu Rom bung 8 chang 14, 16-na ei en chun Thlarau Thienghlim nei ro chungchang, Thlarau Thienghlim chungchang a mi hril pek a. Thlarau Thienghlim chun eini thlarau le inzawmna fel taka mi neitir a. Chu Thlarau ṭhuoia umhai po chu Pathien nauhai ni ti a mi hril pek a. Thlarau Thienghlim ṭhuoina khawm uksak bek bek lo, pawm inhawi chin, pawm hadam china modernism ei ti le liberalism hin kohran nasa tak lein, nasa tak elin a mi them chang ta niin ka hriet a. Chuleiin chun vawisun International Day khawm hin Bible hi ei humhim leia him chu ni naw lai zingin, ei humhim tum leia him khawm chu a ni nawh. Bible hi humhim naw inla khawm ama fe ang peina fe mup mupa hne ban thei lo a nih ti chu ei hriet zing laiin, amiruokchu rawngbawlna rama hin a tla vang hau hi a ṭul ta tak zet a ni ta naw am a ni. Pathien thu a ni ang taka evangelical hai chun ei ring dan chun, Timothe lekhathawn pahnina bung 3 chang 16 chun, Pathien thu Bible popo hi Pathienin thukhuma pek a ni leiin, chuleiin chun indik nawna um loa ei pawm a ni a. Chuleiin chu a ni si chun Bible hi indik nawna um loa ei pawm a ni si chun vawisunin a ni ang anga fepui hi ringtuhai thaw ding poimaw tak a ni lem ta naw am a ni ti hi Bible vawisun huna International Day hin point palina khan a hril meu si leiin, International Day le ei hmangna hin a poimawna palina khan a hril meu leiin, chuong lai chu kei khawm ka lo invawi vena tlawma zawnghai ka hang hril lang det dut ni sien la. Tulai modernism a hung hrat ta a, chu khela liberal theologian khawm tam tak ei hung suok pei ta. A ni ngei, thiemna le varna nei tluka ṭha chu a um naw ngei. Insangnahai, thiemna inthuk tak tak neihai khawm chu tluk chu a um naw hrim a nih. Amiruokchu Bible hi indik naw vang vanga chuong mi thiemhaiin ei hang sawisak el hai ta dam hi ei hang en chun, vawisunin evangelical kohran ka ni ti ngamtuhai ta ding chun ṭhang har a hun ta nih, ṭhang suok a hun ta naw am a ni ti hi ka hang belsa, ka hang hrilsa nuom chu a nih. Le International Day a ni le inzawmin Pathien thu ei innghatna dingin hmun hni hang tiem lang tum ei ta. Ei innghatna dingin Thilthawhai bung 1 chang 8-na kha ei innghatna ding ning a ta. Amiruokchu ei tiem nuom dan dinga chun chang 5-na inthok khan, chang 5-na inthok khan tiem ei ta, chang 8-na zoin tiem ei tih. Chu zoa Isai bung 6-na chang 8-na khom kha hang tiem lang sa ei nuom bawk ding ni sien la ṭha ang a tih. Le Pathien thu Thilthawhai bung 1 chang 5-na inthokin chang 8-na chen kha hang tiem lang ei tih. Chang 5-na inthokin, chun Johan khan tuiin a baptis hlak a, nisienlakhom ni sawt naw tea Thlarau Thienghlimin baptisma chang in tih a ta. Chun anni chu hung inkhawmin an kuomah, Lalpa, tuhin amanih Israelhai kuomah lalram i tung ding nawk ding an ta, an indon a. Chun ama chun an kuomah, Pa'n a hun le a ni ama thu thua um dinga a sie chu nangni lo hriet ding a um nawh ie. Nisienlakhom Thlarau Thienghlim chu in chunga a hung tlung pha leh thilthawtheina la nei in tih. Chuongchun Jerusalem-a dam, Judai le Samari ram khaw tina dam, kawlkil chenin ka thu hretuhai ning in tih, a ta. Chun Isai bung 6 chang 8-na thu kha la hang tiem lang sa nawk ei tih. Chang 8-na chun, chun Lalpa rawl chu ka hriet a, tuom tir ka ta, tuom ei ta dingin feng a ta, tiin. Chuongchun kei chun, kei hi taka hin ka um, mi tir ta la, ka ti a. Lalpan a thu thienghlim ei tiem langhai mal mi sawm pek raw se. Hi lai Thilthawhai bung 1 chang 8-na Isu Krista in ṭhuoihruoihai, Jerusalem-a dam, Judai le Samari ram khaw tina dam, kawlkil chenin ka thu hretuhai ning in tih. Krista thu hrepuituhai ni dinga inchuktir 12-hai a tirsuokna hin, a context, a thuhma ei en chun, hi lai thua hin zirtirhaiin zawna poimaw tak an pek a. Tuhin amanih Israelhai kuoma lalram i tung ding nawk ding, tiin zirtir 12-haiin Isu Krista a hung inlarna khan, thina hnea phuma uma tho nawkna nia, chu zoa chun inzirtirhai kuoma a hung inlarna khan hi thu hin lo indon a. Hi taka hin Judahaiin ngaidan, concept am ei ti ding, idea am ei ti ding, annawleh belief am ei ti ding, ringdan nghet bur el an nei chu. Khulai ei unau Nagahaiin an pastor chenhai khomin independent an lungrila a det tlut ang khun ni ngei a tih. Judahai khom hi chuong ang chun Messi an lo nghak dana hin ringdan pawmdan det tak el an nei a um a. Chu det tak el an nei chu iem a na ei ti chun, pakhatna chun an Lal Messi a hung ṭum pha chun, hi hnuoi rama khawvela hin lalram ropui tak, kingdom ei ti, lalram ropui tak hi indin suok ning a ta. Chutaka chun eini India-in sawrkar dan takin a term hang hmang ei ta. Chu Judahai chun lalram ropui tak an indin pha chun an Lal Messi chu Prime Minister ning a ta, tiin inchuktir 12-haiin an beisei ni ngei a tih. Chu zoa chun hi 12-hai hi a cabinet minister-hai ning an ta. Entirna dingin Peter-hai chu tlawmin an hrawmhraw deu leiin tharum thaw hmang, tharum insuo hmang an ni leiin defence minister chel a ta tiin portfolio an lo insem khom a ni el thei a nih. Chuleiin chun annawm hi ṭum hin Isu kuoma zirtir 12-hai hin, tuhin amanih Israelhai kuoma lalram i tung ding nawk ding tiin an lo indon a. A san chu an beisei dan chun Lal Messi a hung ṭum pha chun, a pakhatna chun Isu kha ropui takin Lalram hotu ning a ta, ṭhuoihruoihai kha, a hnuoia rongbawltu Judahai kha ning an ta, lalram ropui takin din an ta, Rom sawrkar ropui tak kha pei tlakin um an ta, ti kha an ring dan a nih. Amiruokchu chu lai tak chun Isu an beisei nawna tieng deia, Isu ruok chun a ropuina popo, a van thilthawtheina le Pathien nina nei zing sien khawm Pathien anga, Pathien tluka um zing chu thil tlak hla ruol a ngai naw a tia Philippi zieka hril ang el khan, ropuina chu hlip tlain, tlawm takin, ran bu pekna tlenga hung zal el ta si a. Thingrem siemtu nau Joseph chu pa dinga hung haw fawmin Mari chu nu dingin a hung hmang a. An sing dan renga khawm hmusit a um hle. Amiruokchu zirtir 12-hai hang thlang suok a, anni khawm chun thuawi takin an zui a. Messi ni dingin beiseina insang tak an nei. Chu laia chun International Day vawisun kohranhaiin ei hmangna hin Pathien ram ei beisei dan hi ieng am ning a ti aw ti hi hang inngaituo inla ka zuk nuom a. Ei Lalpa Isu Krista ruok chun a ropuina popo hlip tlain, mihriem anga hung insingin hnuoi hmun tlawm takin, tlawm takin a hung insing a. Chu a hung insingna rama hin ama thuhrepuituhai ni ding le a chanchin ṭha hril suok ding le pen suokpui dinga rongbawlna sin sunzawm dinga mi tlangna hin ropuina ngawt hnawttu ei ni chun Isu thiltum le hin ei inkawkal hle ding a nih ti hi an lang thei a nih. Amiruokchu ropuina khawm ei chang ding ni sienla, hmusitna le inhnuoinahai chen khawm ei chang ding ni sienla, hi thuhretu ei nina ruok hi chu ieng lai khawma chel dinga beiseihai ni si ni chu kohranhai hi. Chu lai thu chu ei hang belsa ni sienla. Chu zoa chun inhnuoi hmun tlawm taka inhnuoi tia hung chau ni lovin, mihriem ama mi siemhai ngeiin cross-a hmusit le diriem takin thi chenin Calvary cross-a khan hemdeina hung um nawk a. Hemdeia um zung a hang um lem khan chu zirtir 12-hai khan tla bara hnawt darin an um a. An ṭhuoitu, an master, an hotu tak, an zirtirtu tak a hringna lak peka um lem, a hung um lem khan chu chan hei takin an um a nih. Amiruokchu thina chel sawng thei ruol a ni naw a Isu kha, Pathien hming ropui sienla. Thina chel sawng thei a ni naw leiin Lalpa ropuinain ni thum ni chun thina hmuna inthok chun, tlana inthok chun chatuon hringna chang dingin a hung kei tho nawk ta, thina ngamin a hung kei tho nawk ta. Chutaka chun zirtirhai kuoma a va inlar khan zirtirhai an beiseina kha chu a la tawp nawh. Lalram tung ding bawk kha la ni zing a nih. Chu phing chun zirtirhai chun a va inlar nawk phing chun, tuhin amanih Israelhai kuoma lalram i tung ding nawk ding tiin zawna hi takin an lo pek nawk a nih. Chu phing chun Isu Kristan anni a hung khawmhai chu an kuoma hieng hin a hril pek a. Pa'n a hun le a ni ama thu thua um dinga a sie chu vawisun hin nangni lo hriet ding a um nawh ie. Amiruokchu thil pakhat hi ka promise, ka tiem nuom cheu a. Chu thu pakhat ka tiem nuom cheu chu hi hi a nih. Thlarau Thienghlim chu in chunga a hung tlung pha leh thilthawtheina la nei in tih, tiin thu a tiem a ni chu. Isu'n thutiem ropui tak a maksan pek. Thilthawtheina la nei in tih. Chuongchun Jerusalem-a dam, Judai le Samari ram khawtina dam, kawlkil chenin ka thuhretuhai ning in tih, tiin a hril pek a. Vawisun International Day Isu Kristan thutiem ropui tak a maksan pek kha changtu le dongtu ei lo ni ta, kohranhai. Hi lai huna hin chu zirtir 12-hai le inchuktirhai khan Thlarau Thienghlim hi an la dong naw tlat. Thlarau Thienghlim in chang hma kha chu Jerusalem chu suoksan lo dingin Isu Kristan an chah a. Chuong ang tak chun thutiem a nei nawk a, a hung tho nawk hnung khan an lar a, an kuoma. A va inlar zo chun thutiem a nei a, thilthawtheina la nei in tih. Ieng leiin am Thlarau Thienghlim in dong ding a ni leiin thilthawtheina in nei ding. Hi taka thilthawtheina ei ti tak hi Greek ṭawng chun dynamos tia inthawka an hung lak suok a nih tia ei mi thiemhai chun. Chu dynamos chu dynamite vawisun nia thil puk thei, thilthawthei tak hi a hung ni tung ta pei a. Chu le inruol chun lung suknawitu le lung la suoktuhai, rawl len tak taka lung la suoktuhaiin an hmang dan lema chun, hi dynamite hi Lung sunga an hang verkuo a, chu lung sunga an verkuo chu hi dynamite hin hang thung a, thun a, an hang raw hin. Kha lung kha a chang a, a sakhat po le, a dotu ding kha a det tin do po le, a power hi dynamo hi a thilthawtheina an sang el a nih an ti chu. Chuong ang chun hi taka Thlarau Thienghlim hi Isu Krista ṭawngbau hin a thekhi tlat el. Hi taka Thlarau Thienghlim hi power tiin a hril pek a nih. Thilthawtheina power hin a thekhi pek a nih. Vawisun ni International Day-a kohranhai ei hang inenna ding le ei hringnun ei hang incheckna dinga ei dit bek bek el chu, Thlarau Thienghlim ei chang khan ei nun hi thilthawtheina intlak danglamin a um am ti hi zawna dinga poimaw bek bek a nih. I nun kha Thlarau Thienghlim thilthawtheina in sukdanglamin, hringna la nei lo kha hringna neiin a siem thar che am? Sukdanglamna la chang lo kha sukdanglamna neiin a siem che am? Van le inzawmna la nei ngai ṭhak lo kha chu Thlarau Thienghlim thilthawtheina chun van le inzawmin a siem che am? Annawleh i ṭawngbau suok thilthawtheina la nei ngai lo kha i ṭawngbau suok thilthawtheina in a siem ta che am? Chuleiin chun mani senga zuk inenna ding hin a ṭha ka zuk ti bek bek el a nih. Chuleiin chun Thlarau Thienghlim a hung tlung pha chun thilthawtheina dynamo sin nei ding a nih a ti nih. Chu power chu thilthawtheina chu pek suok a ni ding a na, hmang suok a ni ding a na, mihaiin an hmu ding a nih ti hi Isu Kristan a hril pek a nih. Chu zo chara chun a dawta hril pek chu, chuongchun Jerusalem-a dam, Judai le Samari ram khaw tina dam, kawlkil chenin ka thuhretuhai ning in tih, hrepuitu sin in thaw ding a nih. Thlarau Thienghlim in kuoma a hung tlung pha chun, lo thei loin chu in chunga, in sungrila, nangnia thilthawtheina neitu chun hrepuitu sin thaw dingin a fen dawk ding cheu a nih, a ti ni chu. Mak tak el chu. Hrepuitu sin thaw dingin a fen dawk ding cheu a nih, a ti ni chu. Hi taka hrepuitu, witness sap ṭawnga mi hrepuitu ei ti tak hi, Greek ṭawng chun hi taka hrepuitu ei ti hi martyrio tia inthoka ṭawngbula inthoka lak suok a nih an ti a. Chu martyrio ei ti chu ṭawngbau ei hmang tlanglawn em em martyr ti hung suokna bulpui a nih. Hi taka hrepuitu a ti tak, witness a ti tak hi martyrio inthoka hung suok a na. Chu ṭawngbul a bulpui takin a thil tum chu mi court hmaa a lo ngir ta a, mi le an lo inkhing ta a. Mi le an lo inkhingna chun a thuhriet chu a ṭan tlat a. Hi ka thuhriet hi an dik a nih tia court hmaa a ngirpui tlat a, a lo indik naw khawmin ka hringna chen a lo indik zie chu, ka hringna chen in lo lak ding a ni khawmin ka thil hriet hi an dik zie chu, thi chen khawmin hi ka thuhriet hi chel tlat ka tih tia hrepuitu sin kha, kha kha martyrio, witness, martyr ei ti hrepuitu ṭawngbau thumal hung suokna chu a nih. International Day ei hang hmang a, vawisunin kohranhai ei hringnuna hang inen dinga ka dit bek bek el chu, Thlarau Thienghlim thilthawtheina power dynamo ei chang le inruol hin hrepuitu sin ei thaw nghal a. Chu hrepuitu sin ei zuk thaw nghal le inzawm chun Pathien Isu Krista chanchin hi khawlai hmuna khawm an dik a nih ti ṭan ngamtu ei ni tak tak am le? Hringna chen khawm lo chan ding ni inla, hi ei hringna chen khawm hi lak pek ding lo ni ta ang inla, martyr chen khawmin hrepuitu sin hi thaw ngam dingin ei lungril ei inbuotsai am le? Ringna mi huoisen tam tak Hebrai bung 11-na thua mi hril pek hai hang en chun hrepuitu an lo tlin em em el a nih. Ṭhuoiruoi 11 hai khawm kha hang en chun martyr-a thi deu vawng an ni kha ti. Kha lei khan hrepuitu martyr-a thi deu vawng an lo nina zawnan, hi taka martyrio, hrepuitu witness thumal hi indik takin an lo hmang a nih. Vawisun ni hin chu rawngbawltuhai khawm keini khawm kan inang naw hle ti hi chu kan pha naw a nih. Rawngbawltu tam tak khawm a ṭhen hmun tam taka kan hang insawn a, kan puon thuhai kan hang zel a, hrepuitu sin thaw dinga kan nauhai sikul inchukna ṭha diem a ṭha naw diem, kan va insawnna, kan va posting tharna ding hin education a um am, school a um am ti khawm hre lawk um der lo. Kan hang inpem a, kan puon thu le address mumal khawm nei lova kan hang pem suok nak nakna hin ṭhenkhat tam tak chu ṭawngbau insum zo lo khawm chu kan um el thei. Ṭhenkhat ruok chu ringum taka kohran entu khawm ni loin Pathien chau en a, kohran en ni loin Pathien chau en a, hrepuitu sinthaw dinga pen suok thei khawm chu an um bawk a nih. Kohranhai te hang in en ve ngei ti a mipuihai. Mani umhmuna rawngbawl dinga Pathienin a mi siena hin, chirin tluk pum le annawleh thazuol zui zuta rawngbawltu ei lo ni ve lam an leh, annawleh nuom chin pei china Krista thuhrepuitu zuitu ei lo ni tum ve lam. Thuhrepuitu hi taka a hung suokna tak, witness ti sap ṭawnga mi hung suokna tak, martyrio Greek ṭawnga mi hi bel bul tlak a lo va ni ngei de, bel ching a va dawl ngei de. Chuleiin chun international level-a hlangkai nei um ta, worldwide identity ei nei ta, a pakhatna, a pahnina chun worldwide mission-a hlangkai nei um, khawvel pumpui inzawm khawma rawngbawlin hlangkai nei um, chanchin ṭha zar vawng a ni lawm a um taluo. A pathumna chun worldwide fellowship, khawvel pum huopa inpawl tlangna hlangkai nei um, a ropui taluo, Pathien zar vawng a nih. An leh khawvel pum huopa hlangkai ei umna level-a hin Isu Krista thilthawtheina kha a sawrtu indik tak ei ni am ti hi ei zuk inbichiengna dingin ei dit bek bek el a nih. Chu le inzawm chun a pakhatna, khawlam a na thuhrepuitu an nina ding, witness an nina ding kha, zirtirhai kha. A pakhatna chun Jerusalem-a inṭan ding a nih a ti chu. Jerusalem hin an entir chu iem a na ei ti chun, Jerusalem chu zirtir 12-haiin an in le lo anga an inkul nghetna, an khawsakna, an inbengbelna hmun kha Jerusalem a ni tlat, zirtirhai kha. Chuong a ni chun an umna hmun vawisun ni hin a min entir chu Jerusalem-in ei chengna in, eini insunga ngei hin witness, thuhrepuitu, Isu Krista thuhrepuitu hi ei ni ding a nih tina a ni chu. Eini insunga ngei hin Krista thuhrepuituhai ei ni ding a nih tina a nih. Isu Krista thuhrepuitu ei nina ding chu, ei bul ṭanna ding chu mani insung senga hin ei ṭan ding tina a ni chu. Chuong a ni chun ei nau le tehai kar khawm hin Krista thuhrepuitu ei ni ti hi nu le pahai khawm ei suklang a ngai. Annawleh nau le tehai khawmin ei nu le pahai hmabul ngeia khawm Krista thuhrepuitu ei ni ti hi ei suklang a ngai. Chu chu Jerusalem-in an entir a ni tlat. Chuleiin chun Jerusalem-a bul inṭan ding a nih tiin a mi hril pek a nih. Jerusalem-a bul ṭan in ta, Jerusalem-a inthawkin a dawta hung inparlien pei in ta. Jerusalem hin an entir nawk pakhat chu Reverend Doctor John Hagee lekhabu kha tiemtu ei lo um chun hre se ngei ta, khataka mi hril pekna khan Countdown to Jerusalem ti mani, i mani, a bu hming kha ka zuk hriet ta naw a, ka zuk theinghil ta a. Kha lekhabu inthawk khan ei en lem chun, khu Jerusalem khu sakhuo pathumhaiin, hmunpui pathumin, sakhuo hmunpuiin, centre dingin, hmunpui dingin an lo puong a nih. Chu an lo puongna chu iem a na ei en chieng chun Jerusalem hi sakhuo hmunpui a nih ti a lo inentir reng a nih. Chu chun an entir chu vawisun ni hin Jerusalem-in an entir chu kohran hi an entir sa bawk a nih. Vawisun nin inlawina kohrana, ei inlawina kohrana Krista thuhrepuitu ni hi ei nuom tlat am, ei tum tlat am le? A hril mi ei ni chun kohrana, inlawina kohrana khan hrilna sin chu taima takin ei thaw el ding a nih. A sak mi ei ni chun taima takin Pathien inpakna hla ei sak el ding a nih, ei inlawina kohrana. Annawleh a lam mi ei ni chun chu Krista thuhrepuitu ei nina kha inzapui lovin Pathien chawimawiin ei kut le ke ei hmang el ding a nih, ei lam el ding a nih. Annawleh inkhawm mi ei lo ni chun chu taima takin ei inkhawm el ding a nih. Hi taka hin talent ka nei naw ei ti thei ṭhak naw, thilpek ka nei naw, thlarau thilpek ka nei naw ei ti thei naw. Chuleiin chun Bible tiemna kawnga kohran hnatlang le kohran activities kawng iengkim kohran hmalakna khan, kohrana khan ei inhnamhnawi tlat ding, thuhrepuitu ei ni tlat ding a nih. Jerusalem-in kohran insung an entir a, Jerusalem-in. A dawta ding chun iem a na, sakhuo hmunpui a nina ang khan kohran an entir bawk a nih Jerusalem-in. Chu chu poimaw bek bek. A pathumna Jerusalem-in an entir ka zuk hril sa nuom chu, inchuktir 12-hai kha Isu'n a ko zo a, rawngbawla an hang pen suokhai khan ei hang en chun nasa takin an hotupa an tlawp a. Chu khela chun inmantirin a um ding a nih, inmantirin a um ding a nih thu a hril a, an zirtirhai kuoma a lo hril lawk pek a. Inmantirin um a ta, chuongchun cross-a a thi ding a nih thuhai khawm a hril lawk. Chuongchun Gethsemane huon sunga an va ṭawngṭai chun, namenin an zirtirtu Isu Krista chu lungngainain a bawm ta a. Namen lova lungngaia khanga um lai chun a thlan chu thisen anga farin an ruom a nih. Chu hmuna chun mantu dinghai an hung khawm lai chun Peter lem chun thuhrepuitu ni kha a tum nasa khawp el a. A kawlhnam a phawi a, malkana kawr sat tlak el. A ṭhang nasa. Amiruokchu ei hang en chet chet chun a hnunga khan aw, Jerusalem an ṭhuoi lut a Isu Krista kha. Praetorium kha Roman sawrkar, Roman Rom sipaihai umna hmun sung an headquarter-a Isu an ṭhuoi lut a, an va kei lut khan chu a rukin Peter hin a zui lut dat dat a, nunghak hmabula van pha tel ta. Nang hi kha Galili mi pa kuoma um hlak kha i ni naw am a ni, an hang ti khan. Khang mi pa ka hriet ngai der le ta, an pha tel ta. Vawisun ni hin International Day-a ei ka hang hril sa nuom chu kohranhai ei inenna dinga ka zuk hril nuom pakhat chu Jerusalem hin a min ṭan dinga min entirna chu thuhrepuitu ni dinga ei ṭanna hmun ding chu Jerusalem-a hin ei ṭan ding a nih ti kha ei hril ta. Chu Jerusalem-a ei ṭanna dinga chun Peter ang hin a chetsietna lai tak, Isu a lo inphatna hmun lai tak, Krista a lo inphatsana Pathien lawm naw zawnga thuhrepuitu khawm ni zo lova a lo hnungtawlna lai hmun taka khan ṭan dingin Isun zirtirhai kha thu an fui tlat el. Vawisun ni hin thuhrepuitu, witness, Krista thuhrepuitu ei nina dinga Jerusalem-in an entir chu ei chetsietna lai tak, Krista ei lo ṭan ngam nawna lai tak, Krista ei inphatsanna lai taka hin Isu Kristan thuhrepuitu ni dingin bul ṭan thar dingin a mi ko tlat el. An tak deu awm de aw khei, ei lungril chun ei ti el thei. Peter khawm kha Isun vawi thum min phat i tih a ti a, vawi thum an phat zo khan chu ar a hung khuong nghal a. Isu an phatna hmun ngei khan Isu ka ṭan nawk ta va ti ding chu Peter a ta ding chun cho um lo tak, rinum tak chu ning a tih. Ana chu kha hmuna khan Peter thuhrepuitu Jerusalem-a bul i ṭan ding a nih, a ti tlat el. Kohranhai hang inen ei ti le. Worldwide level-a rawngbawlna International Day inhlangkaiin ei um a, ropui lawm a um. Krista thuhrepuitu indik taka ei nina dinga hin Krista ei lo inphatsanna, Krista ei lo ṭan ngam nawna, ei lo hnungtawlsanna, ei lo tlan hmangsanna hmun ngeia khan Isu Kristan bul ṭan thar dingin a mi ko tlat el Jerusalem-a hin. A pahnina Judai rama. Samari rama hang lut ei tih. Samari ram kha ei en chun, mithiemhaiin an sui dan hang en zuk ei ta hi laia hin, hang en limput tum ei ta. Samari mihai hi Assuria lalin Israelhai BC khalai 721 hun lai vela a va run lai khan Israel hnam 10-hai kha salin a ṭhuoi a. Salin a ṭhuoi a, chutaka Assuria lalin sala a ṭhuoi malahai chu hi taka hin Samari rama hin tlawma zawng Israel mihai chu an cham bang a. Chu an cham bangna a chun Assuria mihai chun Israel hnam 10-hai sala an ṭhuoi zo chun anni chu an ram Israelhai ram chu hluo dingin Assuria mihai hi an hung lut a. Chu an hung lutna inthok chun anni kha Israel mihai le Assuria mihai chu an innei pawl, an intla pawl a. Nuhmei pasal innei pawlin chu an tlahai chu Samari mi tiin an um a. Chuleiin chun Judahai Israel mihai khan hieng tla pawlhai hi an tirdak em em a nih ti kha Johan bung 4 chang 19-na sunghai khawm khan, bung 4 chang 9-na sunghai khawm khan ei hmu thei a nih. Amiruokchu hieng chuonghai chu Judahaiin an tirdak hle laiin Mosie lekhabu panga, Genesis, Exodus, Leviticus, Number, Deuteronomy, hi lekhabu Pentateuch ei ti Mosie lekhabu pangahai hi Pathien thuin an pawm a, Samari mihai chun. Chun Gerizim tlanga khan temple an nei a, chutaka chun Pathien an biek hlak bawk a. Isu Krista ruok chun Samari nu a van tuokpui ṭum khan Samari mihai kha tenna a nei der nawh. Chuong a ni chun Samari rama rawngbawl dinga zirtirhai a tir dawk hin vawisun ni hin kohranhai iem a min entir ning a ta ti hi ei zuk en nuom chu. Samari ramin an entir nuom chu mi tirdak umhai khawm ni hai sien la vawisun nin society-in a tirdak a tenhai, a naw le khawtlanga hai khawm ni sien la, kohran sunga hai khawm ni sien la, mi pasie le mi rethei chanchin ṭha khawm inzak dawr dawr, inphalam dawr dawr a, kohran sunga ngaithla dinga hung ve ṭawk ṭawk hai khawm hi, hi chanchin ṭha hrepuitu sin ei thawna hin tlei bik ei nei ding a ni naw ti hi kohranhai a mi hril pek tlat el. A naw le drugs addict le nuhmei pasala fimkhur tawk loa lo porche ta hai khawm ni hai sien la, chuonghai chu Samari mihaiin tirdak um hin an entir a. Chuonghai laka khawm chun kohran hin thiemna nei der loin rawngbawlna kuta tlak ding a nih ti hi Isu Kristan thuhrepuitu ei nina dinga hin a mi tir tlat. Hang fe ngei ti a dawta dingin, kawlkil chenin ka thuhrepuituhai in ni ding a nih a ti a nih. Vawisun ni hin Isu Kristan witness, thuhrepuitu ni dinga a mi kona hin ei them phak, ei hmu phak chin chau ni lo, khawvela hin i um ve nih, khawvela hin ka um ve nih ti mi hre ngai der lohai kuoma khawm, chanchin ṭha la hre ngai lohai kuoma khawm chanchin ṭha hril dingin ko ei ni ti hi a mi hril pek a nih. Chanchin ṭha mi la hre ngai lohai kuoma a mi tir a nih. Chuleiin chun Mathai bung 28 chang 18, 19 kha ei en chun Isu Kristan van tieng a lawn tawma an chuktirhai kuoma chun, hnuoi le vana thuneina popo ka kuoma pekin a um ta, chuongchun fe unla hnam tina mi ṭhuoiruoi dam siem unla, Pa le Naupa le Thlarau Thienghlim hmingin baptis ro. Thu ka pek popo cheu pawm dingin inchuktir ro tiin a hril pek a ni kha. Chuleiin chun Timothe lekhathawn pakhatna bung 3 chang 15-na chun, Pathien sunghai chu Pathien hring kohran, thutak ban le innghatna chu a nih a mi ti pek a ni chu. Kohran chu thutak ban le innghatna a nih. Hi taka thutak a ti hi thudik satlie ringawt a ni nawh. Thutak a ti hi chatuon hringna thu a hrilna a nih. Isu Krista a hril tep hmena a nih. Chuleiin chun kohran chu chatuon hringna kawltu a ni leiin a um ṭawk ṭawk ding a ni nawh a mi ti pek a ni chu. Chuleiin chun nakie ta ei zuk ngaithlak ang khan Isai bung 6 chang 8-na, zawlnei Isaiin inlarna a hmu khan Pathienin a ko a. Chutaka chun hmur tirdak um tak put mi ka ni a, a ti a, chuongchun sunlam tam tak a siem. Amiruokchu tu am tir ka ta, tia Pathienin a hang ko khek khan, Lalpa, hi taka hin ka um a ni nawm, kei mi tir ta la, a ti angin. International Day-a kohranhai, Lalpa Pathienin tu am tir ka ta tiin a mi ko a ni hi. Tu am fe suok ka ta, ṭhalaihai, nu le pahai, naupanghai, Lalpan a chanchin ṭha hril dingin tu am tir ka ta tiin a mi fiel a, tu am tir ka ta tiin Lalpa Pathien a khek rui rui a nih. Vawisun nin Lalpa, hi taka hin kei ka um, kei mi tir ta la ti ngam tu am mi iengzam um thei ei ta le. Mani taksa ngei pen suok nuom mi iengzam um ei ta le. Annawleh ka thil nei beka hin pen suok ka ti ti ngam mi iengzam um ei ta le. Ram thar rawngbawlna beka hin lung suok ka ti a ti ngam iengzam um ei ta le. International level-a ka um ve ni, mi ka hriet ngai lo hai kuoma chun, mi a mi hre ve ngai lo hai kuoma chun, Krista chanchin ṭha i la va hril veng ka ti ti ngam mi iengzam um ei ta le. Vawisun nin, hi taka hin ka um Lalpa tiin, donna siem seng thei dingin International Day hmang dingin kohranhai ei hang inditsak a nih. Pathienin a chanchin ṭha a thutak ei hang tiem chu ei chan senga dingin a tharin mal mi sawm pek raw se. Amen.